Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog peb mus, kuv tus npua na, tus npua na, tus npua no mob na, mob los xyov yog tsis mob tsis paub li na. Nyuam qhuav pw kiag ces kuv tuaj mus hlawv na. Yog tias tsis yog mob ces tej zaum yog muaj kab tom na. Cia coj mus saib seb zoo li cas na. Tsoom phooj ywg sawv daws, nrog kuv mus saib seb zoo li cas na tus npua no. Tseem coj mus hais, coj mus hlawv pob nram qab poob kuv na, twb yuav txog lawm na. Tseem coj mus hlais saib seb zoo li cas na. Npaj siab saib ib pliag saib seb tus npua no yog vim li cas tiag na. Mob los yog nws muaj kab tom na. Nyuam qhuav tuag kiag ces kuv tuaj qhov no na, coj tuaj mus saib seb zoo li cas. Ua pas dam na, txog no pas dam na, tus ntoo dam na, tus ntoo dam lawm, rov qab mus txiav ntoo tshiab los coj tus mus. Npaj siab saib na, npaj siab saib. Npaj siab saib na, npaj siab saib kev tus npua no pais na. Tus npua loj kawg nkaus na, tus npua no. Tus npua no loj na, yeej yog li ntawm qhov 5 lab mus rau 6 lab no na, tus npua no loj zoo ua tshoob heev na. Yuav npaj muag ua tshoob tab sis mas tsis tau muag ces tsis noj qhauv tau plaub tsib hnub no, ces tsib hnub rau hnub no ces nyuam qhuav tuag kiag tag ntawd, tam sim no twb yuav tsaus ntuj na, tam sim no twb yog 6 moos os, twb yog 6 moos yuav tsaus ntuj lawm, ces thiaj li tsis pom tseeb na. Npaj siab saib na, tseem mus txiav ntoo na, tseem mus txiav ntoo coj los kwv na. Npaj siab saib na. Rov qab pais na, rov qab npaj pais na ib tsoom phooj ywg na. Rov qab npaj pais los npaj saib na. Twb yuav txog na, kwv deb kawg nkaus thiab na, rau xya leej nkaus thiaj kwv tau thiab na, tus npua no loj kawg nkaus li. Tsis yog me kiag li na tus npua no. Tsaus ntuj kawg li na, tam sim no tsaus ntuj na, tam sim no twb tsis tshua pom kev zoo lawm. Txog no na, txog qhov chaw no. Npaj siab saib seb. Coj los txo rau ntawm no na. Txog qhov chaw no. Tsaus ntuj na thiaj tsis tshua pom zoo tam sim no. Peb caug no tsaus ntuj. Tam sim no twb yuav txiav, tam sim no twb yuav txiav, saib tus npua no zoo li cas na. Seb yog nws muaj mob li cas na. Tus npua na, saib seb zoo li cas. Raws li qhov no mas tus npua yeej tseem zoo heev, nqaij yeej tseem dawb tsawg, sib qhov dev ploog na, npaum nkaus li yus tua xwb na. Tab mas tsis paub tias yog ua li cas cas ob tug na, tsis paub tias yog vim li cas cas ob tug na. Dev ploog xwb, yeej tseem zoo dev ploog xwb. Noj no yog kab mob thiab. Tam sim no nyob ntoj hauv na. Tsis yog kab. Hlawv rau saib seb ntsis kawg seb zoo cas na. Lam hlawv xwb tau mas. Raws li ntawm no mas tus npua yeej tseem zoo kawg li. Cov ntuj los kuj tsis pom zoo. Saib ib ntsis seb zoo cas. Tab tom muaj ntxiv thiab tej los hlawv. Npaj saib na, npaj saib na, kuv coj nej mus saib ntawm taj npua, saib ntawm taj npua zoo li cas na. Saib na, nqaij yeej tseem zoo kawg, tab sis mas tsis paub tias yog vim li cas tiag na. Twb yuav cas thaum nqaij kuj tseem zoo, nqaij yeej zoo no los yog ua cas. Npua loj kawg, tus npua no es yeej npua yug xwb na. Daj rhuv. Tsis yog npua teb, npua yug xwb na. Nqaij yeej tseem zoo kawg nkaus na, loj kawg, nqaij zoo kawg nkaus, yeej tseem kawg nkaus li tua na. Paub li, li cas ob tug na. Ib zaug mam li phais saib sij hawm seb zoo li cas na. Yeej tseem zoo nkauj kawg, tsis khav tuaj, nqaij yeej zoo heev. Hlawv na, tam sim no tab tom hlawv na, tab tom muab tus npua hlawv, tab tom hlawv ib ntsis. Tsaus ntuj heev na, tam sim no twb xav no, ntuj heev na. Tam sim no lub kuam tab sis tij laug tus koj nrog dej rov qab hais dua na. Npaj siab mus saib ntsis saib zoo li cas na, kuv tsis paub tias yog yuav ua li cas twg thiab na. Yog mus ua tsi twb kom yus tsis yuav tsis mus thiab. Thab pais os, plig nws tes muaj mauj rau tsis mus. Puag nrad ntshe lam ua ib qho pob kws puag nram qab. Cov niag ncaig koj poob los los na. Tsis tau noj tus niag npua. Yog npua tsis tau ces coj mus pum ib siab tag kis na, ua zoo tus khawb tau tau. Ces yog nyob li hoob xav xav tshuaj mas yus tuaj muab dab kom muaj kom tas na. Lam rau mij os. Ntxhiab. Tias, muab ib plab nyob pem, muab ib plab me me nyob saud kuv cov mus nqa kuv muab rau saud. Pom tas kuv hais thaum twg quaj twg quaj. Kuv tias yog koj tseem tos txiv li 5 lab hlis ua cas tom tawm lab lawm. Koj yuav tas. Tsis los qhov ua ki. Nab nais tawm tsis au, au. Tawv yuav. Hais kis thiab qaij ua cas. Tawv los, qhov no puas los? Tsis los. Heev los tsis ntshai ntag, heev daj. Neb tseem ua kom daj no. Puas no tsis daj yuav qab. Kom daj ces hnub yam. Tsis los. Tus phais hauv lub cev. Ntawd twb paug thiab ne los. Thaij cov liag nws tuag tsis laib thaij. Kuv li. Koj tsis yuav poj niam yuav tas. Xyoob lawm ces laj pub. Yog koj yeej txog nws ces muab tawm li os. Ho nyuaj ko ntawd thiab no tias. Neb yog tias koj yeej yuav txog nws muab tus ntawd mus muab tus no coj pes kaw yog twb tsis tuag yom. Hais tias muab tus no mus coj kaw tus no, yog tias tsis yuav poj niam na. Yog hais tias yuav, kuv pab ces kuv tias muag na no ces yog luag cia li kav kiag cov laus hais tias txhob muag no. Kuv tias yog ua yeej yam nej saib xwb os. Nyuj khuav tiag dua. Tus ua no yog them nyiaj ces tib zoo noj. Zoo a. Tus ua no yog them nyiaj ces tib zoo noj. Tsis loj kawg. Tus twg noj ntau tus ntawd tsis tau lawm. Nej cov laus nej tsis ntshai, thaum ntshai tuaj mas. Ntshai plaws. Tus tas cas nej muab xav tsuaj haib dhau na. Nej paub Hmoob es xav yuam kev ib tug. Tus twg? Npaj sib saib, npaj sib saib. Hnub yuav ploj no kuv twb yog tus tuaj pub na, ua no noj kawg na. Kuv pub tas hnub ntawd ces nkawd tag kis nkawd tsis pom li na. Me, cov ntawd yog nqaij tsuj cas me. Me. Tseem tus npua no mas siv sij hawm ntev kawg nkaus li. Liab tas os. Tau plaub hnub twb tuag. Tej zaum muaj kab tom, nws tsis muaj qhov thiab, nws tsis tau noj qhov tau plaub hnub nws tsis tau qhov thiab, muaj kab tom thiab, nws thiaj li tsis muaj qhov no, tsis muaj kab tom thiab. Thiab muab xav tshuaj rau ces tuag, cia li tsis laib ces nws tseem tuag lawm. Tseem tuag sawv daws nyob zoo na, saib no xwb, peb mam li sib ntsib dua.